salihan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang ikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Nah, para pendahulu yang kita hauli adalah merupakan ikutan dan panutan bagi kita, terutama di bidang ilmu dan amal. Nah, artinya dengan ilmu dan amal, hanya inilah nang untuk menyelamatkan kita berataan. Dalam dunia manusia tidak ada yang abadi, dan semuanya akan berakhir. Napa aja dan sifat dunia tidak ada yang kekalnya. Nang kaya apa aja bagus dan bungasnya, semuanya akan berakhir. Nah, namun kebagusan tersebut jangan sampai mempengaruhi daripada iman dan hati kita berataan. Karena sifat dunia itu adalah muzayyan dan muzahraf. Nah, artinya perhiasan dan dihias, luarnya aja nang bagus, dalamnya belum tentu. Manusianya pun sebagai contoh mintu jua, bungas banar binian, lihati pang dalamnya, di hidung karak hidung, di mata tahi mata, di muntung tahi gigi. Nah, di dalamnya lagi apa habar, tahi saalaman isinya. Ya, apa nang dibanggakan? Nah, hidup satumat aja, apalagi akhir zaman umat Nabi Muhammad antara 60 70 sudah selesai. Hanya labih yang kada banyak. Paling 70, 71, 72, ya, dua kali pemilu lah habis. Nah, ini aja. Dengan umur yang sedikit ini, hendaknya kita gunakan. Tujuannya ke mana? Tidak lain dengan cinta Allah dan Rasul. Keimanan yang dipertebal. Karena nang menyerang tentang iman akhir zaman ini banyak bermacam-macam. Nah, menyebabkan masyarakat jadi syirik dengan Allah. Nah, masyarakat menjadi mensyarikatkan, jadi ahli murtad kada terasa zaman sekarang. Nah, apalagi sudah gawian-gawian banyak bertentangan dengan Al-Quran. Nah, dan lagi dalam hadis Rasulullah bersabda, "Sayati qaumun akhawanil alaniyah a'da'us sarirah." Lagi akan datang satu kaum di akhir zaman, di mana masyarakatnya itu cuma persaudaraannya sebatas ucapan muntung. Muntungnya aja nang kita kisah bersaudara. Namun hakikiahnya a'da'us sarirah, bamusuhan dalam hati. Apa ilahnya? Apa ilahnya? Sidang lagi nih. Kalau nggak, ini belum dikasih. Jangan dapat jodoh langsung. Amin, amin, amin. Ingin banyak senang balum. Wajib balum jua, nah, balum jua. Udah orang bini. Kalau doakan banyak. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, justru itulah kita agama, ilmu agama ini hendaknya diperkuat. Nah, dengan cara apa? Nah, innamal ilmu bitta'allum, kata Rasul. Hanya saja ilmu itu dengan belajar. Nah, belajar ini caranya empat. Nah, dalam hadis dikatakan, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlik." Nah, nuntut ilmu itu ada caranya empat. Nah, yang pertama, kun aliman, jadilah kamu orang alim, tuan gurunya tukang bacaakan. Nah, kun aliman ngarannya. Au muta'alliman, atau urang nang belajar. Nah, datang ka wadah guru bawa kitab, bawa catatan, napa nang dicatat, nang dasarnya Quran, hadis itu dicatat. Nah, mun kada dicatat, hilang cagarnya. Nah, mun sabatas ingatan, ingatan kita maklum lah, apalagi zaman sekarang nang mengganggu ingatan ni banyak, dari makanan dan minuman nang syubhat-syubhat. Walaupun labelnya dijamin halal, tulisannya aja halal. Nah, bagaimana? Nah, kada tahu kita urang maulah napa bahannya. Banyak lo, iwak babelek, iwak belek bakaleng-kaleng. Dijamin halal. Napa nang dibuat urang situ? Kadang-kadang kada basiang-siangan iwaknya. Untuk pelezat kadang-kadang ditambah dengan napa aja nang haram. Nah, urang kafir itu sudah tahu kelemahan umat Islam. Apabila dimakani nang haram, iya sudah. Nah, man akalal haram asat jawarihu ujar Nabi. Siapa makan nang haram, nakal anggotanya, dikahandaki atau tidak. Nah, makanya berhati-hatilah kita. Nah, muta'alliman ngarannya, supaya beilmu. Au mustami'an, atau nang katiga mustami', mendangar urang baca kitab, membaca tafsir, membaca hadis. Nah, kita umpat badangar. Kaya apa mun tatulian deh, kada kawa mustami'an, asal datang. Nah, kelebihan majelisnya ada di situ. Nah, cuma dilihat-lihat ai keadaan pulang. Nang ngaran sorong tatulian, mun kada tahu napa nang ditawaakan urang. Ya, artinya bila urang tatawaan, umpat ai jua tatawa, takurihing barang. Nah, supaya tasamar jua sedikit, sangkan urang kena sorong tatulian padahal bujur jua. Ya, au mustami'an. Nah, ini maqam mustami' nang katiga lah. Au muhibban, atau urang nang cinta, mencintai urang alim, mencintai urang muta'allim, mencintai urang nang mustami'. Nah, apa makna mahabbah di sini? Kalau Quran mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Katakan alaihim, wahai Muhammad, jika kamu cinta akan Allah, ikuti aku. Nah, jadi nah, ngaran mahabbah tu manurut, maasi. Ini gunanya bahaulan. Kaya apa Datu Kalampayan, kaya apa Guru Kasyful Anwar, kaya apa Habib Soleh. Urangnya nang jadi alim dasar mangaji banar jua. Datu Kalampayan lawan Syekh Saman, sampai-sampai Syekh Saman tu napanya aja, karung ilmunya suruh sidin bawa bulik ka Martapura. Nah, ini Syekh Saman. Lawan Datu Kalampayan, luruk bumbung lalu kada takisah lagi. Ini ni pang tuntut banar. Artinya, mahabbahnya lawan Syekh Saman, lawan paguruan luar biasa. Nah, Habib Soleh, siapa paguruan sidin? Habib Abu Bakar Gersik. Ada gampang-gampang. Nah, suluknya aja Habib Soleh ini luar biasa. Nah, terhadap siapa nang mentarbiyah, nang irsyad, nang membimbing adalah Habib Abu Bakar Gersik. Wali kutub kada gampangan. Wah, ini kamana lagi cari wali kutub? Nang banyak baangka dua, kutub-kutuban. Nah, walinya gaus. Wah, ini baangka dua jua, gaus-gaus. Handak melihat makanan, kada bakisah. Ya. Handak melihat bini urang, kapingin jua pulang, timbul selingkuh. Ada sedikitan perzinahan ini sudah merajalela di mana-mana. Bukti nyata, napa yu? Nang mati takajut banyak. Hurupannya nang kaya itu pang. Bila perzinahan banyak, nah, mati takajut banyak tuh. Nah, kada bagaringan. Nah, datang di pabrik aja, nah, nukar dadap gasan umpan itik. Rabah bakandaraan, mati. Nah, ngarannya mati mendadak. Gasan umpan ayam, umpan itik. Nah, nukar rabah bakandaraan, mati. Nah, ini perzinahan. Ngaran obat dijual urang bebas, nah, makan pil KB ini. Selamat kada batianan. Tapi kaya apa jadi? Mun Tuhan mahandaki, ya kada kawa jua. Memang kahandak Tuhan jua pang semunyaan nang terjadi. Cuma usaha ikhtiar ini ada jua jalan. Nah, usaha ikhtiar. Di kota-kota besar ujar lah, ulun kada tahu jua. Nah, kita ni dalam dunia ini seraba ujar. Jadi dunia ini sifatnya kada nang bujurnya salah terus ya. Lihati aja, bulah napanya aja, bulah rumah. Sama kaya arsitek, urang nang ternama, terkenal pulang. Imbah sudah tuntung, musti ada aja salahnya. Salah mandak kamar, ini mustinya WC di atas jar. WC di atas bau ai. Pokoknya napanya aja musti ada salahnya. 2 tahun dah pacaran, milih laki, milih bini, sakali mah kawin, ih, pintangan sini aku ada titik aja. Bakasnya katahu lagi ya, I love you, you like me banar. Ih, sakalinya, ih, salah pilih jar. Bang, kaya apa? Biar ya sudah, Mak ai, jar. Ada aja nang nyamannya. Oh, nah. Nang laki minta jua, nang bini minta jua. Ini memang sifat dunia. Kan tidak ada, la rahata fid dunya, tidak ada nyaman dalam dunia ini, kata Rasulullah. Nang cari nang nyaman kecuali orang yang mahabbatus sholihin, cinta Allah, cinta Rasul. Rata-rata Datu Kalampayan cintanya luar biasa lawan Syekh Samhan. An sampai-sampai mengeluarkan syair, ya Syekhana ya Samhan. Orang wahini belak-belakan nyambat paguruan. Napa ada? Intahu lah, terserah aja masing-masing. Syekh Samman, Samman tu kan ngaran sidin Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ini pintangan bahasa sambat aja, kalau urang dahulu tu rata-rata takutan. Nah, Guru Sekumpul tu lagi di keraton, guru keraton nyambat. Ini nyambat Guru Sekumpul, ih, sakanya lain, Sekumpul tu banyak jua guru-guru. Ngaji Guru Sekumpul jar, tapi dilihat tahunnya, Guru Sekumpul meninggal tahun 2005, inya lahir 2006, bapadah ngaji Guru Sekumpul. Dari segi umur aja jauh beda. Ih, sakanya banyak ai guru paujian, Guru Sekumpul jua. Guru Hatim, Guru Sekumpul jua. Ih, sakalinya, nah, menyamarakan. Handak napa? Balum batasmiah, NN lagi. NN tu singkatan bahasa Inggris, kepanjangannya no name. Ini tanpa nama. Au muhibban, atau jadi urang nang cinta. Nah, ini pang nang jadi kita setahun sekali bahaulan, mudahan tergolong urang nang kasih sayang cinta lawan sidin nang diharapakan syafaatnya ini nah. Nah, syafaat tu kena limbah sudah hari kiamat. Nang sakit tu mahadang kiamat dalam kubur ini nang berat banar. Nah, dalam kubur ni banyak ujar urang-urang nang dibukakan kasyaf, berapa alkah nang halubungan, siksa dan adab. Siapa nang diharapakan? Kalau nang hidup ini kada mengganang-ganang. Ini nang jadi anak solih tu menjadi cita-cita dan impian semua orang. Karena nang ngaran anak solih selalu mengenang. Bila kada solih, kada mengganang. Nyata-nyata kubur kuitan jualnya tanahnya. Tabuat kuburan, jar nang manukar nyaman aja kena. Banyak dibuang mesannya, rataakan sudah. Pintangan situ ulah WC jar, belobang lakas banyu turun, nang dalam kubur makan kasian. Kaya apa? Nasib inilah bakubur kita di tanah umum. Mun tanah kita pribadi, pelihara bujur-bujur. Ini pun lamun anaknya nang soleh, terpelihara kuburan sudah mati. Munnya anaknya nang tolih kada bagus, apa habar? Kadada kisah. Untuk banjir aja kada diziarahi kubur kuitan. Entah hajut urang napa, di mesan cawat sangkut mesan. Bakas banjir tadi saalahnya. Kada tahu pang cawat siapa nang lalu. Nah, makanya pas sudah karing, ziarahi julung kubur-kubur, kalu-kalu. Ketahuan urang rupanya ada suka. Hutang jua kurang lebih. Lamak mesan. Panas betul. Nah, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Jadi urang nang kaampat, urang nang mancintai urang soleh. Kita ni nyaman banar manuruti ja lagi, kaya apa urang bahari. Cuma nang ngaran zaman wahini rata-rata nggak tahu kisah, bapikir sorong barataan. Padahal nang ada-ada ni gin urang bahari barataan, cuma nang ngaran wahini kawa bisaan mangarani. Nah, memoles-moles ngaran sifat dunia tadi, muzakhraf, muzayyan. Bagus ini cuma perhiasan. Perhiasan tu kan luarnya aja bagus, dalamnya apa habar? Nah, kubah kuburan sing bagusan, lamun urang dapat siksa nang di dalam, tatap ai gedang karan jua. Cuma nang ngaran urang soleh lalu bakubah inya. Banyak urang nang ziarah untuk manyalamatakan urang nang ziarah supaya nyaman, ya dibangunakan kubah. Mun kada nang manziarahinya apa habar? Sunyi ganyam kuburan. Ya, dengan kunjungan urang itu membawa rahmat. Sama aja rumah nang paling bagus tu rumah nang senantiasa dinaiki urang banyak. Nah, iya nang jadi jalur ulama-ulama bahari tu nang kaya apa rumah ni supaya dinaiki urang. Nah, diberikan haulan baruahan, kematian sampai menyeratus haulan pulang. Entah karena kadada baaruah lalu kaya apa. Alahan pada urang Bedum. Nah, urang Bedum aja ada ja menyelawi menyeratus. Ini di rumah, rumah nang dinaiki barajaki urang pina dasar nyaman jua parajakian. Nang mana rumah, tak ada nang baelangnya, jangan urang, kulawarga aja nang segan, koler dah mulut lah gitu ja. Nah, diketok satangah hari kadada kaluar-luar urangnya, padahal adanya kunjangan-kunjang di dalam, kaya apa nih ya. Nah, tegarak urang bangun. Maka urang guring digarak, bangun aja. Ini urang bangun jua digarak. Nah, itu rumah nang bagus. Makanya ya diberikan acara nang kaya ini kan dinaiki urang jua rumah. Nah, tentu dengan pengorbanan. Nah, mbah berikan konsumsi paling kada banyu teh. Nah, tidak lawan magelingnya. Maka kada nyaman mageling kada bakatupatnya. Oh, serabanya tadi pang lalu ada amal solehnya, yaitu sedekah. Nah, sedekah inilah nang jadi impian orang-orang nang sudah mati ni. Nang sangat disesalkan orang nang dikubur tu dua, sumbahyang lawan sadakah. Unda jar lagi di dunia panyumbahyang, tapi basadakah kada. Banyak haja urang minta sadakah, ketok-ketok inggahnya lalui. Ii, kok jalan tak? Nah, singgahakan dibuati celengannya barang dah 20 ratus. Berapa? 2000 lah. Ini udah lalu nih. Atau misalnya, kadada aja duit 20 ratus, setengah ribu ada. Ah, buat. Maka setengah ribu berapa? Nah, pian duit setengah ribu lah, 20 ratus. Ini bila disedekahakan, yakin ikhlasnya. Buktinya ikhlas adalah pian mengganang. Pian kehilangan duit 20 ratus, bisa lah mencari. Adakah terdengar pengumuman orang kehilangan duit 20 ratus? Nanti bila bersedekah sekadar itu, ikhlas kan. Nang ngaran ikhlas tadi kan kada ingat lagi, nang kita tuh bersedekah. Nah, kena datang pulang isuk, jurung pulang 20 ratus. Nah, gimana? Nah, namun nang kampung ni kan dilewati urang, mun pinggir jalan raya banyak banar pang nang tanai-tanaian minta sedekah, kana-kana kepala. Badut ini, nah. Itu anak urang sugih nang jurungi ja. Dan handak tahu celengan itu, lobang itu, itu pintu alam akhirat. Nah, kada bisa sampai kada lewat lobang itu. Mun pian maanjur ka wadah kawan, duit 2000 basadakah, aku basadakah 2000 jar. Buh, jar ini terlaluan. Meremehakan aku ngarannya ni, jar maulu-ulu. Jauh-jauh maanjur, maka baojek pulang nang 20 ratus, 2000. Ya, ka 10.000 ada jua. Ini, nah, nyaman banar. Nah, kita rajin nang kaya itu teh, hari-hari bersedekah. Karena ayat Quran itu apabila perintah sholat mesti beriringan dengan sedekah. Aqimus sholat wa atuz zakah. Nah, mendirikan sembahyang, tunaikan zakat. Nah, zakatnya kan, zakat wajib itu ya, nang setahun sekali, zakat nang sunat ya sedekah. Nah, ini nang sangat disesalkan. Tu urang-urang nang sudah di alam barzah kita ni, alhamdulillah, kena aja, mudahan tadahulu urangnya, kena aja. Handak jua menambah amal soleh, handak jua melimpahkan ilmu nang mandat daripada perguruan ke siapa pulang, itu tergantung siapa nang datang menuntut lawan sidin. Nah, nya dituntut, mun sudah selesai, tuntung tugas, bulik jua sidin. Nah, apalagi akhir zaman penyakit antek-antek, nah, apalagi covid corona, nah, kaya apa bandanya kada tahu. Nah, mun coronanya mulai bahari jua sudah, nah, kopi roti nasi ini jua, nah, mudahan itu lakas habis ya. Nah, ini pengantar dari presiden, nah, waspadalah, covid-19 masih ada. Nah, mudahan lakas habis presidennya. Mengancam segala-galanya, urang nak kamana-mana ngalih, behinak ngalih, bamaskar ngalih. Kadang-kadang bakas wahin, kumpul karak hidung di situ. Wahin kada dibuka masker. Kumpul karak hidung. Ngadai jar, kamana aja singgah inggahnya bau ingus. Misalnya takumpul ingus. Ini seram jua. Urang bajajualan itu jua serabanya, taksi kada payu jua. Ya, mudahan lakas, lakas berakhir. Ayolah sudah kita kembali kepada Allah dan Rasul dengan bermacam-macam cara. Cuma nang tepat nantu ada nang membimbing. Nah, ya baca ini, baca ini, nah, ada pemimpinnya. Amun saraba kita, ngarannya gin kita, ndaurnya tuh ada. Lamun ada nang kepala ahuinya, insya Allah damai. Karena panutan nang bacungkung ni ada, nyaman sedikit. Nah, lamunnya kadada, nah, nang ngalih. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, bagaimana perjalanan-perjalanan urang-urang nang kita hauli, Datu Kalampayan riwayatnya kada asing lagi. Nah, manakibnya sudah menyebar di mana-mana. Nah, bagaimana? Dan peninggalan sidin kitab Sabilal Muhtadin, Tuhfatur Raghibin, dan Kitabun Nikah, nang Kitabul Haid wan Nifas ada jua khusus nang ditinggali Datu Kalampayan. Nah, supaya nyaman. Zaman wahini banyak jua nang haid dan nifas nih, nang kacau lalu, apalagi urang bakabi. Nah, kada datang bulan lalu, makanya kada datang bulan lalu ni lalu uyuh awak nih. Kada datang bulan, takutan kok pina batianan terus. Nang abah ni pang, non stop lailan wa nahara bi ghairi hisab. Nah, ada ja ilmunya menurut secara agama. Nah, mun kita cari lawan urang alim ada aja. Nah, handak maatur 5 tahun hanyar baading, kawa aja pian cari gurunya, ulun kada tahu jua pang. Padahal ini kaya ulun datangan. Ulun pulang kawalahan di mana mencari. Lengkap. Ya, handak maatur. Sampai anak sikung misalnya, urang ini kan bila anak sikung sudah laki bini nang mikirakan nang kaya apa kita nih usaha supaya mantap dan tetap untuk anak. Handak jua cara urang berumah tangga jua. Nah, urang zaman dahulu sampai baminantu bacucu tetap urang kuitannya lagi. Makanya baulah anjung kan ganal urang bahari baulah rumah. Wahini halus-halus saja, inggan kamar dua sudah, WC dua, cukup sudah. Asal peledangan luas saja. Pengantinan di gedung atau nutup jalan, pasang tenda sudah. Dahulu seraba dalam rumah. Nah, iya nang jadi gana-gana. Wahini urang pengantin kada dalam rumah lagi. Pelaminan ingin di tanah jua handak. Wayah hujan jua buka. Iya, pas miris pintahan pengantinnya. Bisa banar tukang pasang. Nah, kenapa? Supaya lakas macul jar. Maakal barataan. Inilah akhir zaman. Zaman kita ini rata-rata maakal. Kadang-kadang nang nyata-nyata kada bulih teh, tetap nang diakali kaya apa supaya bulih. Nang nyata-nyata haram, itu pun diproses jua, dibuati sedikit-sedikit nang haram-haram. Maka tian usia entah makan terus, ya, penyakit, masya Allah, antiknya luar biasa. Dulu minta banyu segelas tuan guru, banyu tawar, nang sudah kinumi dulu tigukan baik. Wahini kada mampan lagi, kenapa? Penyakitnya diulah-ulah. Kada kabul gurunya jar. Nah, kada kawa. Dulu kan payu banar urang banyu tawar dingin aja. Nah, sebabnya sumber penyakit tuh limpat panas dan limpat dingin. Nah, kepanasan banar minta banyu tawar dingin. Ditawar sidin, ayat Quran jua nang dibaca. Baik. Wahini bawa ke dokter, oh ini jar kena covid jar. Kena covid. Ini sakalinya bacaannya mana aja kena gapit. Nah, itulah kita nang perlu diwaspadai. Ayolah sudah kembali kepada ulama-ulama zaman dahulu yang memberikan ajaran-ajaran dan peninggalan nang kawa kita ikuti. Nah, maka inilah kita hendaknya jangan sampai larut daripada arus sifat dunia. Dunia ini sifatnya menggurur, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada kehidupan dunia kecuali mata benda yang menipu. Nah, kada kawa, ad-dunya mal'unun illa man walah, illa dzikrallah wa ma walah. Dunia ini terkutuk kecuali urang nang selalu ingat kepada Allah dan apa yang menggiringinya. Baik bacaan-bacaan kita hidup di zaman ini sudah jauh dari masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemurnian kesucian Islam kita lamun kurang tuntut kada kawa dapat mencari. Nah, inilah ulun kada panjang lebar, mungkin setengah jam sudah sakadar mengabulakan hajat. Nah, Tuan Guru Ahmad Muhajir, mungkin ulun habis maghrib berangkat lagi ke Singapura. Nah, Singapura masih pangangkat pangaran. Nah, pusing pangangkat pangaran. Bacaan di Masjid Pangaron Al Mubarakah di dalam di YouTube buka ada aja pian habis Isya. wasallam ini setengah bulan sakali, nang kitab nang dibaca Kifayatul Atqiya fi Tariqil Auliya. Nah, itu kitabnya. Nah, kalau handak menjaga di YouTube itu, nah, mencari, cuma banyak pang sudah pakalihan. Hanyar pembukaan mulai. Nah, membahas parai Ramadan. Nah, tapi tadi parai lawas mana jua, ya alhamdulillah sudah mulai. Nah, itulah nang kawa diikuti secara langsung. Mudahan kita barataan jadi muridnya Abu Bakar Syatha nang mensyarahkan itu kitab tadi. Nah, di awalnya matanya dikarang oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari Al-Ja'fari ini. Nah, itu wali Allah Ta'ala jua kita berkat mendangar kalam-kalam wali nang dibacakan oleh guru, insya Allah mudahan mubarakah. Nah, hadirin yang terhormat, mungkin ini aja, mudah-mudahan ada manfaat yang kita barataan dan mudah-mudahan selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin.